Sishonelwe omunye wethu okuyinhlala yenza kule mboni yethu odriver bayalimala imihla namalanga. Kube inhlanhla ukuthi le incident ukushona kwakhe kube nomuntu oshutayo kwaba nevideo. Kodwa kuleli viki nje lodwa ashone ngalo we have had abanye odriver abawu4 abashonileyo ngendlela efanayo bedutshulwa. So into evame kakhulu kule industry yethu abodriver bayaphela kulama app and babulawa ngabantu abasuke becabanga ukuthi ngama passenger wabo. Silana ku Bolt and ngoba sihlezi njalo nje simcela ukuthi akenze ubulungiswa in terms of ama measures ukuthi kube ne safety, ngoba singo driver siyavetwa, siyathathwa ama fingerprint, ithombe yonke into, kodwa mangabe kuya abagibeli akunamniningwana yabo ethathwayo efanele. So igebengu sezithole indlela easy ukuthi zirobhe o driver, ziya download i-app, zifaka imininingwana engeyona eqiniso, zicommit crime. Emva kwalokho akuna ekulandelelwa kwalobugebengu obusuke bekenzekile. So yilento esiletha la kwa Bolt ukuthi sizombonisa ubuhlungu esibuzwayo nokulahlekelwa esinakho ngoba size nomufi la kwa Bolt. Kodwa ngaphezulu kwaloko seloko sicela igovernment yethu ukuthi ayiregulate ama-app, kube ukuthi ayaphoqwa ukuthi yenze lama measurements we safety, ngoba njengamanje awafuni ngoba awanandaba nempilo yomuntu omnyama. Sikhala ngeprotection. I-Bolt is protect. Isenze last priority. I-priority yabo ama-customer, which is abantu laba basibulalayo. Yabona besicela ukuthi mayinga improve security, especially thina as women. Nabo abobhuti bethu, kodwa thina we are more vulnerable compared to abobhuti, yabona, because kokunye umuntu ufika akhuluma amagama ngathi akwehlisa isithunzi, yabo, in a way yokuthi udriver, umama, kube ngathi akathembi driving yakho, yabona. At the same time mabengena emotweni kokunye babona umfazi, abanye babona igirlfriend, abanye bayala ukubhadala because bayazi ukuthi there is nothing you can do. Any Bolt angeke kusize ngalutho, yabona. Ngikhuluma nawe nje sengike ngaroja twice amafoni, request umuntu angene emotweni athatha ifoni aphuma baleke, mamreporter bazothi sorry about that, sizomblock lo muntu lo. Kusasa se download enye app, sebemenze first priority compared to me also. So sicela no government angenelele. Kusefit lapha into besifuna ukuthi uBolt ama client lama ama customers uyena osinikeza yena, ngoba umfowethu lo eshonile uBolt uyena osinikezeleyo client, athi nayi iclient bese uya accept, ngoba if ulokhu uqhubeka ukhansela ama ratings aphela uyavala ungasithola sewublockekile, akumele ukhansela. Yes uyabona ama request la ngabe vela kuma hotspot abhedayo indawo esingathi danger zone, but still mawuqhubeka ukhansela izazinto uBolt ugcina ngoblock. So besicela ukuthi uBolt a verify ama client wakho oqala, bala abantu asinikeza bona ama customer akaba verify, kube the way a strict ngakhona kithi ama drivers. uBolt akabe strict nakulabo abagibeli bakhona ke, mhlawumbe ngaleyo ndlela songaba ngcono ke nama price konke abafowethu ngoba bekhuluma kanjalo konke lokho into ezibalulekileyo kumanje njengoba kunje kwenzeka into ekanje. Why kanti uBolt engasikompensate thina njengoba manje sesifelwe ngumfowethu nanguGaza la ulele la? Why uBolt engasikompensate? Udutshulwe ngumuntu obe requeste uBolt, and uBolt mayefaka ama trip wakhe ingena iyathi ukuthi unsafe area, but why ngendlela aba strict ngakhona kithi engabi strict ema clientini wakhe? Ama client wakho wa verify ngani? Thina siya blockwa, siblockelwa abo drive score, abo acceptance rate, kodwa usibhizi sizamela imndeni yethu ngapha siyafa sibulawa ihola ama client. Nguye iclient requesta yena linikeza idrive, so thina usinikeza ukufa ngoba okumenza azafake ku trip ukuthi unsafe area ukuthi uyazi ukuthi kwenzakalani. Then inyathelo lakhe lithini? Nanga umfowethu sechonile, kwenziwa njani? Yithi futhi esifayo sokumele sicontribute ukuthi sisibonke umfowethu ahamba ingcwatsha walale ngokuthula. Yena usicompensate ngani, ucontributor ini kulento? Ngoba sibizwa nguye esibizela ukufa. That is the problem. uBolt imali esimenzela yona iningi kakhulu,
imoto nemoto efakwa kaBolt iyafuneka ukuthi ibe ifakwe installwe ama-camera benze i-system lapho i-customer izokwazi ukuthi isiverify mayingena ukuthi uye lo muntu lo ukuze angakwazi ukuthi uma ekwazi ukuziverify uyazi ukuthi ngeke ayenze into ngoba uyotholakala ngoba kungena abantu abangaziwa umuntu requestela umuntu kungena omunye umuntu i-identity ayikho ukubulala ahambe umuntu angeke ukwazi ukuthi umbone kodwa i-system yabo imali esibenzela yona no government akakangenelele siyalimazwa lana siyavinjwa emamall kodwa sibalethela abantu ugovernment akayenzi next kodwa i-tax uyakwazi ukuthi ayithathe kungani ngoba i-hailing le isemthethweni kungani ukuthi nathi basifakele noma amamashali lapha azosigada khona even amamall basifakele ama-security azosigada ukuthi sithatha abantu siphuma nabantu asihlukumezanga muntu.